Zwa zwino ri khou livha kha vhupfiwa he ha rumeliwa kha siaṱari ḽashu ḽa Facebook nga miraḓo ya lushaka musi ro vhudzisa uri afho ha havho ndi vhonnyi vhaṅwe vhaswa vhane vha khou takulela mivhundu ya havho nṱha nahone vha takula mivhundu yeneyo nga nḓila-ḓe. Mukondeni ri ḓirwa khana nga vhaswa vho no fana na Fulufhelo Karen Thangwana wa Fulu Tanks Consultant ine ya thusa u ṅwalisa mabindu a vhathu na zwiimiswa zwi sa shumeli malamba ya dovha ya ṋetshedza tshumelo ya IT hune u ya ri thusa u ri ṅwalisela e, zwiimiswa zwi sa shumeli malamba. Ndi sa hangwi na makhadzi wa muimbi ra ḽi vhona u ya thusa miṱa i shayaho nga zwiḽiwa. Heḽi shango ḽashu ri ḽi ṱuṱuwedza ri ḽi ri ḽi ṱuṱuwedza khathihi na u ḽi takula kha uri vhaswa vha ḓiwane vha tshi khou dzhena tshikolo khathihi na u vha isa malendeni uri vha songo hangwa sialala yavho na u actor dzi ḓirama na u tshina zwifasi. Ndi zwine heḽi shango na riṋe ra ḽi takula ngazwo na nṋe ndi muṅwe wa hone wo ḓiwana ndi tshi khou takula vhaswa kha shango ḽa ngeno kha vhoriṋe ha masia u vha ṱuṱuwedza na kha na kha tshikolo uri tshikolo ndi tshone tsha ndeme. Riṋe hafhaḽa Mphekoi ri tou ri ro fhaṱutshedziwa nga muthu ano pfhi Thomas Nḓou sa vhunga kha tshithu tshiṅwe na tshiṅwe tshine tsha vha na vhaswa nga vhukati a tshi dzhenelela a sapota hu si na ndavha uri u kha ḽifhio ḽihoro ḽa zwa polotiki. U dovha hafhu a sapota uri siviki ya Mpheko i tea u ḓala nga vhathu vhaswa sa vhunga hu vhone vha no khou ḓa na mihumbulo miswa. Nga hafha ha Khakhuyi hu na vhaṅwe vhaswa vhane vha khou lusa nga nḓila dzoṱhe uri vha kone u bveledzisa vhaṅwe vhaswa vha ḓiitele vhubindudzi vhuṱuku uri vha ḓiwane vho vha tshi khou kona u ḓitakusa kha vhutshilo. Nga hafha ha Melula hu na Khathutshelo Muvhumbe, Baka. Ndi ene ane a khou shuma na vhatukana vhaṱuku kha sia ḽa bola. U khou takula vhatukana vhaṱuku nga u vha gudisa bola. U na thimu ya bola ya vhatukana vhaṱuku vha miṅwaha ya fumimbili. A zwi fheleli fhedzi afho, u mbo ḓi vha dzhia a vha isa zwikoloni zwa bola zwo yaho nga u fhambana. Nṋe ndi khou vhona a khou shuma nga maanḓa, u khou takula vhaswa kha kha shango ḽashu ḽa Melula. Ndi ri kha ise phanḓa nga u ralo.